Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit. Sa size akse avek rezidans Mukesh e Laura Valabhji Mont Blanc pe retourn ankor an kour demen akoz en vizit ki ti'n organize pour sa Sanmdi in cancel. Lotorite Finansyel Sesel, SFA, in sispann license lakonpannyen lasirans Falcon e apwent en ladministrater. Dirizan Monaco, Prens Albert II, in dir ki son pei pe get dan posibilite ede elimin salt ek lera lo Aldabra, sa ti pandan son rankont avek Prezidan Ramkalawan yer State House. Sesel pou premye pei dan Losean Endyen e rezyon Sid Lafrik pou organiz Women of the World Festival lannen prosen, e minis responsab pour lafanmir swete fer Sesel vin en platform rezyonal pour size relye avek gender atraver sa festival. Nou pas lo bann detay. Avoka Laura avek Mukesh Valabhji pe al file en laplikasyon avek lakour demen pour demann en sesyon irzan pour kapab gard dat sa Sanmdi le 29 Oktob pour tou dimoun, enkli sa koup Valabhji, al vizit zot rezidans Mont Blanc. Sa apre ki avoka Madanm Valabhji, Samantha Aglae, ti resevwar en mail bomaten sorti kot avoka prosekisyon, konmkwa sa vizit ki toulede kote ti'n fini tonm dakor lo la, ki ti pou fer sa Sanmdi, in cancel pour rezon sekirite eksprimen par lotorite prizon akoz prezans sa koup Valabhji. Pandan en konferans lapres apremidi, avoka Aglae ti dir ki lakour pa ti'n donn en lord, me plito en direktiv ki le de kote i zwenn e tonm dakor antre zot lo en tel vizit. Prosekiter, apre ki'n konsilte avek reprezantan Compol, in dir le 29, Sanmdi, zot ki'n donn nou sa dat, Sanmdi le 29 Oktob, nou pou kapab, ansanm ek bann akize, al kot zot lakour, regard ki annan pour regarde, retir belongings and all, fer vizit kot lakaz. So nou'n agree pour le 29, 9 er bomaten. E yer, mon ti'n mont anler kot Montagne Posée pour vizit Laura. E apre vizit, Komisyoner Prizon, Msye St Ange, i ekrir mwan, i dir mwan, zis i demann mwan si it's gonna be a whole day Sanmdi. Mon dir li wi. I pou en, paret mwan i pou en whole day. I dir mwan oke. I pa'n raise okenn konsern avek mwan pour dir mwan i annan en konsern sekirite or practicalities pour sa de koup e pour nou osi kapab vini al vizit lakaz. E ozordi mon ganny en email from Msye Tachet, ki avoka pour prosekisyon. E dan son email, Msye Tachet i dir mwan, "Please note that we have received certain concerns from the prison about the security and the practicalities of the accused being brought to the property for the intended purposes. We do agree with their concerns and hence the proposed visit of the accused on Saturday has to be called off." Savedir la nou vizit ki nou ti'n dakor le 29 in ganny cancel. E mwan mon pa kapab al kot lakour sa bann koup san zot prezans. Personn pa kapab al kot san zot prezans. E zot ki pou konnen dan zot lakour kwa ki zot pou tire, kwa ki zot personal belongings. Mon pa kapab ganny en map from Mukesh ek Laura ki dir mwan mon sa peron pas isi. I don't know their house. Zanmen mon'n al laba. So mon pa war li ni menm pratik pour zot dir mwan, donn en lalis e donn representatives lekel ki pou vin kot lakour pour vin tir sa bann belongings. E mon pa konn okenn konsern sekirite or practicality parey in mete dan son email ki Komisyoner Prizon i annan, akoz kekfwa si ler mon ti'n zwenn li yer, i ti'n met sa bann konsern devan mwan, mon ti ava'n okouran. E nou ti'n gete how we can bypass or find a way pour nou kapab accommodate son bann konsern ki i annan. Lo son kote, Siperentandan Prizon, Raymond St Ange, in konfirm sa konsern sekirite, me i annan ziska demen pour fer swivi avek biro Attorney Zeneral e lakour pour vwar ki zot pou kapab fer. Ler nou ganny email de zour pase atraver Madanm Aglae, mon demann en kestyon akoz in dir mwan ki lakour in donn en lord pour anmenn zot kot zot, en serten landrwa Mont Blanc, kot zot propriyete. Mon demann en kestyon, senpleman anvoy mwan sa dokiman pour mon war. Ler mon'n war dokiman, i en pe vag pour mwan. So, mon'n demann lo kestyon avek lotorite konsernen pour dir, eksplik mwan en pe, keler, konbyen letan nou pou ater, kisisa ki nou kapab fer, pa fer, e si nou bezwen coordinate sa avek lapolis, akoz nou ki responsab pour escort sa bann dimoun. Mon ti pe servi larezon ozordi avek demen pour fer swivi avek Biro Attorney Zeneral e petet avek Lakour pour rode, akoz ler mon ti bat avek Madanm Aglae yer osi kot prizon, mon demann li si tou keksoz in organize pour Sanmdi. Ler mon dir tou keksoz, savedir si avek lapolis, akoz lapolis i fer sekirite pour sa landrwa, bezwen coordinate avek lapolis pour akse, kote nou kapab ale, pa ale. In fer mwan konpran ki sa pou en zournen antye, e petet de zour osi. So, I'm a bit surprised, akoz nou osi nou annan loperasyon ki nou bezwen byen planifye nou travay, nou mendev, staff, lozistik, transpor, etcetera, etcetera. Pa zis keksoz mont laba Sanmdi, vi ki keksoz sorti. This is a bit more complicated than just going to the property pour check enn de keksoz, en. Ki Miss Aglae avek son lekip, avek Attorney General, Biro Attorney General, lezot fer sa. We see what we can do. Anba konteks sa demann Lakour, repons Lakour lo demann attorney pour ladefans osi. So, it's early days, nou ankor demen Vandredi pour sort out. Lotorite Finansyel Sesel, FSA, in sispann license lakonpannyen lasirans Falcon e apwent en administrater. Sa i anliny avek seksyon 96 Lalwa Lasirans 2008. FSA in enform Falcon Insurance lo sa desizyon atraver en notis ki ti'n prezant avek li ozordi, Zedi le 27, e sa sispansyon i pran lefe imedyatman ziska nouvo lord. FSA in pran sa desizyon apre ki zot in detekte serten iregilarite an relasyon avek loperasyon Falcon Insurance dan bann lenspeksyon routin ki zot fer. FSA in demande pour ki i annan en lodit sa lakonpannyen lasirans. Falcon Insurance pou kontinyen deservi son bann kliyan aktyel, onor son bann lobligasyon e obzerv bann lalwa lasirans. Sepandan, i pou napa drwa a angaz okenn nouvo biznes pandan sa peryod ki FSA in sispann son license. Pour protez lentere bann partner konsernen, zesyon sa lakonpannyen pou fer par en administrater, Mariam Rajabali, ki FSA in apwente anliny avek seksyon 101 Lalwa Lasirans. FSA in donn son langazman pour asir lentere bann kliyan e lezot partner Falcon Insurance e mentenir stabilite dan marse lasirans pour proteksyon e benefis kliyan. Nou'n kontakte Falcon Insurance e zot in dir nou ki zot pa pou fer okenn komanter pour le moman. Nou'n osi kontakte FSA ki'n dir se semenn prosenn ki zot pou kapab donn en interview lo sa size, akoz pour le moman lanket i ankor pe fer. Prezidan Wavel Ramkalawan in fer en vizit kot Minister Later ek Lakaz bomaten. Parmi bi sa vizit, se pour vwar fason pour kapab redwir en pe bann kantite travay ki bann travayer i annan pour travay lo bann file. Prezidan Ramkalawan ti konmans son vizit kot Departman Lakaz, Lenfrastriktir, Later e Survey. E apre ki'n dir bonzour endividyelman bann travayer ki ti la, i ti adres zot, e parmi bann pwen ki'n fer sorti, i ti demann zot pour koz fran avek dimoun. Si en keksoz i non, nou ava dir avek li, sa i non. Me selman si ou fer enn, de, trwa, kat, sa non i pou vin en wi li. Oubyen nou ava kapab al en pe pli devan. Par egzanp, e sa en keksoz mon konnen nou'n fini konmanse, lo kestyon later. Oke, en dimoun i vini, en zenn fiy oubyen i pe travay, i annan en bout later obor son manman, oubyen obor son paran, ki konmsi ou kapab regarde pour dir, be, ou pa pou ganny later, se pa ki landrwa, me selman, se i regarde konmsi obor later ou manman. I napa en keksoz, oubyen ou manman pa kapab ed ou. Konmsi zis pour nou kapab donn dimoun en lespri, en solisyon. Answit, i ti mont lo dezyenm letaz, kot la i ti rankontre en lot gran group travayer sa minister pour donn en parol lankourazman pour travay ki zot pe fer. Se osi pour vwar ki mannyer pour deblok bann ka e pour fer bouze bann file pli vit posib. I rekonnet ki sa i en minister ki annan bokou presyon e defi. E an menm tan osi, mon konnen ki pou dir, dan sa bann challenges la, kot zot ganny akize, pa tou sa bann lakizasyon ki et. Parski piblik osi tou, parfwa zot bann demann i pa realistik. Me selman, ki zot demann i realistik oubyen i pa realistik, nou konman bann dimoun ki pe travay pour nou bout aport sa soulazman, nou bezwen absoliman donn bann larepons ki valab, donn bann larepons ki pou ed en dimoun pour li konnen ki lezot demars ki i bezwen fer pour li kapab ariv lo sa nivo e non pa zis delay. E anplis ki sa, nou, nou bezwen regarde be ki bann resours ekstra ki nou bezwen pour nou kapab fulfill sa bann keksoz. Me anmenmtan osi, piblik parfwa zot pa ed zot lekor, e kot nou, nou bezwen kapab osi ed nou bann dimoun pour zot osi tou ed zot lekor. Parski parfwa dimoun pa ede zot lekor. Zot pa anvi fer zot kontribisyon, par egzanp. Zot pa anvi sey plis. Serten dimoun pa ni menm anvi ganny en plas travay permanan. Kot aprezan, letan zot vini, zot fer en laplikasyon, ensidswit, letan pou demande, be, payslip. I napa payslip. I napa payslip, be, ki mannyer ou pou kontinyen pli devan? Prezidan ti apre zwenn avek bann o zofisye dan en miting pour pas lo plizyer file, ki ti osi enn bann rezon akoz in fer sa vizit kot sa minister. Prezidan Ramkalawan, pardon, mon pou repas lo sa nouvel. In kout gouvernman en pe plis ki 3.7 milyon roupi pour tenny dife ki ti annan lo landfill Providence resaman. Lazans Zesyon Salte in donn sa lenformasyon dan en rankont avek Prezidan State House apremidi. Sa rankont ti dirize par Prezidan li menm. Dan sa rankont, ti annan reprezantan Lazans Zesyon Salte, Departman Zesyon Risk avek Dezas, Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, Lotorite Zone Endistriyel, Lazans Lenfrastriktir, Departman Lanvironnman ek Lapolis. Vis Prezidan Ahmed Afif ti osi asiste sa rankont. Ozordi zot in donn Prezidan en kontrandi lo zot plan ki sakenn zot pe prepare e ki pou apre ganny enkorpore dan en plan daksyon final. A sa staz la, zot pe vwar bann lekipman apropriye, materyo ki zot pou bezwen e osi bann lenfrastriktir ki devret annan an plas pour fasilit loperasyon tenny dife kot sa landfill si zanmen i annan en lot dife. La nou pe koz an term laponp, bann tiyo ki vin lo laponp, hydrant pour fireman kapab konekte son rakor lo la, stockpiling coral fill, e nou'n ganny commitment sorti kot tou bann lazans, bann deadline kan zot pou pare pour purchase sa, ki bann ki within zot budget e bann ki an deor zot budget, e sa pou bezwen pare avan lafen Novanm, avan bidze i fermen, pour zot kapab fini met tou sa la an plas. Kot la nou pou fer en dezyenm meeting, kot sa en dezyenm la aprezan, ki mannyer nou met sa plan an plas, ki mannyer nou fer sa sistenm kordinasyon marse. So vreman sa ki nou'n koz lo la ozordi, e ladan nou'n ganny, par egzanp, SIA, ki pe met pare pour li pump coral fill, in donn en commitment within the next 4 mwan, i kapab fer sa arive, e nou osi son costing ki vin avek, of course. Landfill, LWMA ki'n fini demarcate landfill antye, kote son buffer area i ete, kote bann semen pou pase, e la aprezan nou pe fer en dezyenm meeting an deor sa enn ki nou pe fer pour nou met layout laponp, ki mannyer pou ete, kote bann tiyo pou pase, etcetera, ki pli konvenyab pour fireman kapab reakte. So vreman sa ki nou'n fer la ozordi, e DRMD nou pe monitor e follow tou sa la closely. E part of sa osi, i annan sistenm kominikasyon ki nou annan en long deba lo la, following serten lensidan ki'n arive an deor dife landfill, kot la nou pe review en kou tou sa bann tower, kot nou annan nou bann sistenm kominikasyon radyo lo la, e i annan serten aksyon ki pou bezwen ganny pran, despite ki divizyon li menm li in fini konmans met lanmen lo la, e i annan serten bann louvraz ki nou'n konmans fer, me la aprezan mon krwar sa i en pti pe pli kler devan tou dimoun lo ki nou plan konsernan sa bann tower kominikasyon ki kanmenm i pa pour nou, me nou, nou servi li pandan letan emergency, so ki laprosenn fwa i annan emergency, nou war nou pe servi radyo dan plas pe servi mobile. Plan final li menm li, si nou pe koz sa emergency response plan, premye draft in fini pare li. Sa plan final pour ler tou lekipman in fini ganny met an plas, tou dimoun in fini pare, training in fini ganny fer, la nou kapab dir plan in final, e la nou pou fer en legzersis. E sa probableman i kapab ariv dan bann lafen Zanvye 2023. Touzour State House, Prezidan Ramkalawan ti akey Ameriken Gordon Williams, ki en artis renonmen dan domenn lanmizik. Gordon Williams ti al rann Prezidan en vizit kourtwazi. I ti akonpannyen par Sekreter Zeneral Lenstiti Kiltir, Leritaz ek Lar, David André, e Direkter Egzekitif pour bann levennman enternasyonal, propriyete entelektyel ek lenvestisman, Guylaine Brisson. Gordon Williams in konn bokou sikse dan son karyer, kot in ganny plizyer pri pour son travay. In travay dan plizyer studio ki anrezistre album e anrezistre lanmizik plizyer santer e mizisyen popiler. Gordon Williams in vin isi pour eksplor posibilite travay avek bann artis lokal. We talked about me bringing my program and maybe doing some work here, working with young artists and just helping connect the dots between what I'm doing at home and what I would be doing abroad. He's a kindred spirit. He's somebody that I feel like it's easy, like I already know him, you know, so we can work together, and I think there's a lot of opportunities here in Seychelles. You know, I would like to see the industry here grow, and any ways that I can be helpful in that, that's what I'm here to do. Sesel ek Monaco pe diskit plis lo partenarya dan proteksyon lanvironnman, sirtou proteksyon lamarin. Sa i enkli posibilite pour travay ansanm pour elimin salte kolera lo Aldabra. Sa i parmi bann size diskisyon ki Prezidan Wavel Ramkalawan in annan avek dirizan Monaco, Prens Albert II, State House yer. Sete lo tar apremidi ki dirizan Monaco, Prens Albert II, ti ariv State House, kot Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan ti akey li, e la i ti osi ganny prezante avek en bouke fler. Lim nasyonal le de pei ti ganny zwe. E sa ti swiv par lenspeksyon gard doner. Prens Albert ti answit zwenn bann dirizan dan tou le trwa brans gouvernman pei. Le de dirizan ti ganny en gran konversasyon dan Lasal des Îles, kot pli tar delegasyon sak pei ti zwenn. Parey koutim ler en sef deta i vizit pei, Prens Albert ti osi sir li viziter State House. En keksoz ki ti atir son latansyon, ti en laranzman dibwa ki ti osi annan en tanbour moutya o milye. La Prezidan Ramkalawan ti sezi lokazyon pour koz en pe lo lanmizik moutya ki UNESCO ti deklar konman en leritaz entanzib lannen pase. Dyalog pli aprofondi ant le de kote ti fer kot Lasal Maritim. Le de delegasyon ti abord plizyer size, enkli lanvironnman, lekonomi ble e ledikasyon parmi lezot. Pandan konferans lapres ki ti swiv sa dyalog, Prens Albert in dir ki son pei pe get dan posibilite travay avek Sesel pour ede elimin salte kolera lo Aldabra. That is a huge problem and a huge issue that is also linked to keeping not only the terrestrial ecosystems healthy, but also the marine ecosystems, because, as you know, rats and cats do favor in their diet the birds' eggs. And so if the bird population is to diminish, then that is a huge problem for not only the balance of a terrestrial ecosystem, but also for marine life. E lo son kote, Prezidan Ramkalawan in dir ki sa rankont in solidifye lyen ki annan ant le de pei e ki annan bokou travay kolaborasyon ki pou ganny fer byento. We're already talking about youth exchanges and how our two countries can further collaborate. So it's, I would say we're at the beginning, and the horizon should be the limit. Already we have 13 Seychellois scientists on that expedition. And this in itself is a major step. And for this again, I would like to thank His Syrian Highness for allowing our young people to, well, to get that opportunity to further their knowledge. So we're starting with the environment, we are moving, and education and other areas. So this is just the beginning. Watch the space. Sa rankont ti termin avek en resepsyon ki Prezidan Ramkalawan ek son madanm Linda ti'n organize a loner Prens Albert. E la, plizyer envite distenge, enkli manm kor diplomatik, MNA e serten o zofisye gouvernman ti prezan. En pti latous kreol pa ti manke. En group madanm in zwenn ozordi kot lotel Savoy, Beau Vallon pour desid lo fason ki festival Women of the World pou ganny organize Sesel lannen prosen. Ti annan en douzenn group ki promouvwar zentere bann madanm ki ti partisip dan sa latelye en zour. Zot ti pe reprezant bann lorganizasyon gouvernmantal e non-gouvernmantal isi e rezyon Sid Lafrik, osi byen ki bann fanm antreprener. Sa festival i en aktivite Women of the World Foundation ki pou fer son premye sapit Losean Endyen ek Sid Lafrik, Sesel, an kolaborasyon avek Minister Lazenes, Spor e Lafanmir. WOW Festival i en aktivite Fondasyon Women of the World pour selebre bann fi ek madanm e osi regard anfas bann lobstak ki zot pe pas atraver. Minister responsab lafanmir ti'n organiz sa latelye en zour kot zot in diskit e partaz lide lo fason ki sa festival pou deroule Sesel. Sef Egzekitiv WOW Foundation, Dame Jude Kelly, ki osi fondater sa fondasyon, ti la lo lenvitasyon Minis Marie-Céline Zialor. I ti fer en prezantasyon lo rol son fondasyon pour promouvwar legalite ant zonm ek fanm. WOW Festival invites girls and women and boys and men from right across every sector to come and celebrate all the achievements that have so far been made in every aspect of girls' and women's lives, but also to not just celebrate, but also talk about what needs changing still. Some of the tough stuff like family violence, some of the tough stuff that around shame, around menstruation, around menopause, around miscarriages, things that women have been taught not to speak about. So a WOW Festival also looks at entrepreneurship, women's finance, women's health, research and academia, but it is for everyone. You know, it isn't a particular language or a particular knowledge you have to have. You just basically need to know a woman. Minis Zialor ti osi adres bann partisipan ek envite ki ti la pandan louvertir latelye Think In. Parmi ti Premye Dam Linda Ramkalawan e serten madanm dan Konsey Minis. Kantmenm nou ti pti, nou fer bokou dan lavansman lanvironnman e tou sa proteksyon. Nou kapab fer bokou osi pour anmenn lavansman imen. Sa ki nou fer konman Departman Lafanmir, nou merit fer sa. I ankor annan inegalite, i ankor annan bann keksoz ki nou bezwen fer pour lavansman toulede. Bann zonm pour bann madanm, sa enn ki la, i en lorganizasyon ki fer lavansman pour bann madanm, selman i enkli osi tou. I enkli osi tou bann zonm. Sesel, nou kapab vin en platform dan sa rezyon, dan sa rezyon Losean Endyen, dan sa rezyon Sid Lafrik, pour nou kapab osi anmenn sa bann size lavansman. Ziska prezan, WOW Foundation in organiz aktivite dan 17 pei atraver bann kontinan. We've done WOWs in Pakistan, in really sometimes quite dangerous circumstances, in Somaliland similarly, tough places for women in terms of equality. And then we've done three different WOWs in America in very different circumstances. So the WOW model of celebration and discussion and debate using music, dance, poetry, but also speeches, debates, mentoring, a big part of what WOW does. It's happened all over the world. Partisipan ti kapab swiv en pti film lo bann aktivite ki fondasyon in organize depi ki'n formen an 2010. E anvi ki nou dan semenn Festival Kreol, bann partisipan ti kapab apresye ladans tradisyonnel Komtole. En group zenn sorti dan tou bann lekol atraver pei pe ganny sansibilize atraver en konferans lo defi sanzman klima ki bann pti leta zil pe fer fas e kwa ki zot kapab fer. Sa konferans en demi zournen ti fer kot lasal konferans STC ozordi, in organize par Minister pour Lagrikiltir, Sanzman Klima avek Lanvironnman dan kad lazournen bann pti leta zil. En senkantenn etidyan sorti dan bann lekol Leta ek lekol prive ti asiste en konferans lo sanzman klima a lokazyon lazournen bann pti leta zil ki pe devlope. Sa bann etidyan in ganny swazir par zot lekol konman zot reprezantan. Enn bann partisipan, Grayson Esta, etidyan SN sorti La Digue, i dir konsernan avek lefe ki sa fenomenn pe deza konmans annan lo lanvironnman. Delo pe mont plis, Tou disab i ale. Kote ki ou'n remark plis sa i arive? Dan bann deryer Office d'Argent laba. Wi, ou pou war en ta kot bann later in sorti. Liam Barbe dan S4 sorti lekol segonder Beau Vallon ek Gaël Vidot ki dan P6 lekol Anse Royale, i dir atraver sa konferans, zot konman bann zenn, zot pe aprann ki mannyer pou fer en diferans pou redwir lenpak sanzman klima. Mon kapab ede pour mon dir lezot dimoun, konmsi parey sa zenerasyon ki pe grandi, nou bann zanfan, nou kapab ede pour nou pa fer sa fot ki bokou bann adilt in fer pour pa les bann carbon dioxide, bann ler ki danzere, konmsi sorti plis dan lemonn pour kas nou zournen, nou kapab ede pour redwir en pe lo sa bann zafer koumsa. Mon ti a kontan pour dir tou bann zenn ki sey fer fason pour sey rod plis lo sanzman klima e rod bann fason ki ou kapab ede, parey ou plant bann pye dibwa ki pou protez ou kont, ki pou ede kont lerozyon. Ler i ti ouver sa konferans, Sekreter Prensipal pour Sanzman Klima, Tony Imaduwa, i dir ki tou dimoun i devret konsernen avek sa sitiasyon sanzman klima. I dir lanfaz pe ganny mete lo bann zenn akoz se zot ki pou anmenn solisyon pour sa problenm dan lavenir. Nou konman en pti leta zil, nou legzistans pe ganny afekte. E ozordi, sesyon se koz avek zot bann zenn. Mon krwar zenn i fitir, e nou konman bann adilt, nou annan bann responsabilite pour protez sa fitir pour zot. E nou annan sa responsabilite osi pour pas mesaz, pas kwa ki nou konnen avek zot, akoz se zot ki demen ki pou al partou, avek zot koleg, zot paran, me an grandisan osi, partaz sa mesaz ki nou bezwen protez nou planet. Sel planet ki nou annan, nou bezwen proteze. E i enportan ki nou tou nou zwe sa rol. Pandan konferans, bann zenn ti kapab swiv en pti video lo lefe sanzman klima. Zot ti kapab osi swiv en prezantasyon fer par meteorolozis Egbert Kat pour konn plis lo sanzman klima e ki mannyer i afekte Sesel. Bann zanfan lekol ti osi konn plis lo ki arive pandan konferans anyel bann parti ki'n siny Konvansyon Nasyon Ini lo sanzman klima apele COP. Sa ti dan en prezantasyon fer par Anbasader Ronny Jumeau, ki osi en konsiltan lo sanzman klima ek lanvironnman. Anbasader Jumeau i dir par enplik e anmenn en kontribisyon fer par bann zenn, sa i kapab annan serten lenfliyans lo bann desizyon ki ganny pran. Sa i lo plizyer nivo ki ava kapab benefisye limanite pli tar. Zanfan pa realize ki lenfliyans zot kapab annan lo fason en pei i ganny dirize oubyen direksyon i pran. Zanfan i kapab met presyon lo zot paran, premyerman. Ou pa bezwen al liniversite pour fer li. Avan ou al liniversite, la dan laklas, la ler ou al dan lakour, ou kapab dir, "Mami, pa fer sa, i andomaz lanvironnman. Dadi, pa fer sa, akoz i pou fer serten lespes disparet." So, nou le empower zot, nou apel sa empowerment and enable zot. Fer zot konpran zot pouvwar ki zot annan, fer zot konpran sa lenfliyans ki zot annan, e zot kapab fer en sanzman. Okour sa konferans, bann zanfan ti osi partaz video ki zot in fer lo zot mobile, ki pou ganny servi pli tar pour partaz mesaz e fer sansibilizasyon lo size lefe sanzman klima. Demen, le 28 Oktob, i Lazournen Enternasyonal Lalang Kreol. Pour sa lokazyon, Direkter Zeneral pour Lenstiti Kiltir, Leritaz e Lar, David André, in anvoy en mesaz dan ki in dir ki mwan Oktob pou reste parmi enn bann mwan pli enportan pour nasyon Seselwa konman en pep Kreol. Dan son mesaz, Msye André i dir ki sa mwan i sa letan kot nou konman en nasyon Kreol, nou zwenn ansanm pour selebre e manifeste sa ki pli fondamantal pour nou, e sa se nou kiltir Kreol. I dir ki en kiltir avek diferan ras melanze ki fer nou sa pep inik o monn. E Msye André i fer resorti ki nou kreolite i enkli tou dimoun, pe enport ras, kouler, lorizin, stati sosyal ou ekonomik. I dir ki napa eksklizyon dan nou kreolite, me i annan en linite ki anmenn nou tou ansanm. Se sa, i dir, i sa lafors ki permet nou zwe en rol egzanpler parmi lakominote kreolofonn e lemonn antye. E Msye André i kontinyen son mesaz an dizan ki nou kiltir Kreol i form en gran parti nou lavi toulezour. I enfliyans nou fason panse, nou lespwar, nou lwayote, nou lafyerte, e i donn nou en sans lapartenans dan nou kominote e nou sosyete. I azoute ki nou kiltir sa moter ki fer nou aprann kote nou sorti, kot nou ete e kote nou anvi ale, parey nou logo Festival Kreol i fer resorti, en lizye lo lepase, en lizye lo lavenir. Son mesaz i dir ki annan bokou pour redekouver dan nou kiltir Kreol. Se nou langaz Kreol, i dir, ki ed nou form nou bann premye mo depi nou lanfans. Se nou bann tradisyon kiltirel ki donn nou bann bon valer moral e fer nou vin bann sitwayen responsab. I dir ki nou bann pla e reset manze Kreol i demontre larises e fri nou lanmer ek later, san bliy nou lanmizik ek ladans ki kontinyelman demontre nou talan e anrisi nou repertwar kiltirel. Annou valoriz sa bann atou, i dir, e profite pour servi nou kreolite pour ofer bann nouvo servis e prodwi pour atir nou bann viziter. Msye André i termin son mesaz an dizan ki prezervasyon, promosyon e transmisyon nou kiltir i devret responsabilite tou Seselwa. Mazinen, i dir, ki nou kiltir i sa lalimyer nou pase ki dan nou lanmen ozordi pour permet nou ekler nou lavenir. Lapolis pe ranforsi son patrol kot bann aktivite Festival Kreol ki fer sa wikenn. Sa i sirtou kot Dimans Kreol bor lanmer ki pou dan trwa diferan landrwa, Anse Royale, Au Cap ek Beau Vallon. Asistan Siperentandan Marcus Jean i dir ki zofisye lapolis pou donn dimoun ki pe al sa bann aktivite direktiv kote pour park zot transpor. Diferan bann stasyon, zot annan zot bann command post ki'n ganny monte. So pour Dimans bor lanmer, i pou annan en command post Beau Vallon menm. Anse Royale osi, nou pe fer prosedir pour li annan son command post. Bann lezot aktivite ki pou annan avek santral, bann aktivite dan lavil, son command post pour santral. So as much ki bann pti aktivite ki menm ladministrasyon distrik in fer, nou pou annan bann zofisye ki pou prezan pour siporte dan landrwa ki pe fer aktivite, i designated pour zot kapab, zot a kapab konsonm lalkol. Me an deor lo main road, i still en lofans kriminel pour konsonm lalkol e marse avek ou sopin, e mank respe ler zofisye lapolis pou apros ou pour fer ou konpran ki ou pe marse avek en sopin labyer ouswa okenn boutey bwa lo semen piblik. Senp legzanp parey Beau Vallon, nou bezwen fer sir ki zot konpran ki lo lans i ok, me selman lo main road, an kitan kot Boat House, ouswa lo semen kot zot pou, dan kote kot zot pou park zot transpor, i enportan ki zot pa pe mars avek en sopin, pou annan bann designated parking ki lapolis pou donn zot lendikasyon kot zot kapab park. Nou pe ankouraz manm piblik pour pa park obor semen. I annan bann sitiasyon emergency ki lanbilans pou bezwen pe kontinyen sirkile, dimoun bezwen kontinyen sirkile pour kapab fer sir ki larout i kler pour nou pa annan lobstak. Lapolis in prepar li en progranm vreman entans pour fer sir ki nou annan maksimonm resours ek zofisye lapolis ki pou lo semen ek prezans lapolis pour kapab annan bann spot check osi pour nou fer sir ki manm piblik i konpran rezon se ki zot al enjoy, me zot bezwen osi maintain sa nivo disiplin pandan sa moman lanmizman ki zot pe fer. E pour aktivite Dimans Kreol bor lanmer ki pou fer Beau Vallon sa Dimans, pou osi annan aktivite dan lanmer. Sa i pour en payaz pirog. Zofisye Lotorite Sekirite Maritim, Richard Ernesta, i dir ki pou annan plis lifeguard sa zour e ki zot pe travay tre pros avek Lapolis Lamarin e Gard Lakot pour fer sir ki tou keksoz i deroul byen. Vi ki sa payaz pirog pe ganny fer an deor demarkasyon swimming area, savedir i pou ganny fer an deor sa bann bwe, Marine Police avek Coast Guard pou standby an deor laba kot sa bann bwe. Nou ti a kontan pas en mesaz avek bann dimoun ki pe servi bato, jet ski, pour dir zot, pour dir ki zero tolerans lo lalkol ler ou pe anmenn bato, swa pe anmenn jet ski. Akoz sa i en lofans. Zot respe sa vites 5 nen. Si ou pe fer li an deor swimming area, i ok, zot kapab fer zot vites laba an deor, selman pa antre andan kot swimming area pour zot fer vites andan. Bann animater e profesyonnel Pralinwa ki dan domenn lanmod in montre zot kreativite dan en fonksyon, sa ti fonksyon Fann Lanmal pandan wikenn. E byensir, Fann Lanmal ti en aktivite alokazyon Festival Kreol e sa ti fer kot lotel Berjaya Praslin Beach Côte d'Or. Fann Lanmal i en aktivite ki fer tou le lannen e serten amater e profesyonnel Pralinwa ki dan domenn lanmod in montre zot travay bann envite. An tou, ti annan en dizenn partisipan dan Fann Lanmal. Angie Marie, selman 14 an, i pli zenn dan bann partisipan ki'n vin avek en koleksyon bizou. Mon'n toultan war manrmay avek sa bann pti zafer keyring lekol e mon'n al fer mon prop resers pour rode mannyer zot in fer sa bann zafer. E letan mon'n al fer, mon'n war ki'n ganny fer avek larezin, mon kouzin ek mon manman in donn mwan lanmen fer. En pti pe lo koleksyon pour Fann Lanmal. Mon'n pran bann kouler paviyon Sesel, bann glitters. Ivan Capricieuse i parmi de msye ki'n partisipe e in osi vin avek en koleksyon bizou ki in anmase dan lanatir. Mon koleksyon li menm li, ler ou pe gete, i 100% natirel. For bann keksoz ki mon'n war dan lanvironnman, mon'n manipil li. Par egzanp, i annan en koleksyon legren, lagati, i annan zob. Apre i annan bann bout dibwa drive, tousala mon'n perse, mon'n aziste. Apre kokiy li menm li. Premye fwa ou partisip dan Fann Lanmal? Non, i pa fer premye fwa, i fer mon dezyenm fwa. I annan dimoun i dir ou, be sa madanm ki fer sa. Be non, pa li leka, war. Si ou annan talan, vin deor, montre. Apre, si ou kapab partaz li avek lezot osi tou, i enportan. Lo son kote, Michaela Marie, i pa premye fwa ki i partisip dan Fann Lanmal e i pe ankouraz bann madanm ki koud pour vin devan avek zot travay. Mon koleksyon i baze lo zarden, ok, mon tenm i zarden e mon'n fer li parey en koleksyon zis fler pour evening dress, casual, beach wear. Wi, i mon pasyon, selman mon pa ankor mont lo lasenn, me la mon pe konmans monte, ki dimoun i a war mwan, ki pli tar mon a kapab vin en profesyonnel. Mon ankouraz zot konmsi avans devan akoz dan koud i annan lavenir, mon kapab dir zot. Minis responsab pour gouvernman lokal e zafer kominoter, Rose-Marie Hoareau, ti osi prezan. Ladministrater distrik Baie Ste Anne, Denis Antat, i dir ki zot pe donn sans bann zenn pour montre zot talan e ki zot pe ganny bokou sipor avek lotel Berjaya pour ki sa levennman in vin en sikse. Nou, pour nou, nou bi se donn loportinite nou bann zenn stilis ki pe monte, nou bann zenn designers, e osi nou'n tous en pe dan nou bann diferan kous lasosyete, nou'n ganny nou bann dimoun ki en pe pli matir en pti pe ki'n partisipe. E sa se pour nou montre ki pour dir Praslin, nou annan sa talan, nou annan sa abilite, e why not profite pour fer nou bann zenn apresye nou kreolite osi dan son totalite. Mon satisfe avek turnout, nou'n ganny sa bon partisipasyon. Mon ti a swete plis Seselwa, manm piblik ti a'n partisipe. Me selman sa group ki'n turn out, ki'n vini, mon krwar zot tou menm zot in apresye, zot in kapab ganny keksoz ki value pour zot larzan ki zot in peye. Nou konnen pour mont en Fon Lanmal i koute. Berjaya li bra ouver, i pa'n ezite, zot in ed nou halfway, in met en pe sa kote finansyer pour nou kapab fer aktivite vin en sikse. Sa bann dimoun ki nou war lo stage ozordi swar, zot in vin volonterman. Ti osi annan de artis lokal ki ti osi pe partisipe. Bann envite ti get defile lanmod pandan ki zot ti pe dinen, e sete Andrew e Aaron Cushion ki ti pe anim lasware. Pour la, mon a dir ou mersi bokou pour swiv bilten.